Егьырҭ атәылақәа рҿы акарантин андырԥсыҽуа аамҭазы ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа азгәанаҭеит акоординациатә штаб. Уи инамаданы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иахьа ашьыжь ирыӡбеит аилатәара мҩаԥыргарц. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит ҳтәылауаа изаацәаны акарантин ақәныҟәара ишаҟәыҵыз. Последние дни среди нашего населения, в том числе и у меня, появились определённые опасения в том, что этот коронавирус хочет у нас тоже обосноваться капитально. Эта болезнь здесь не имеет своих корней. Поэтому нужно всё внимание на нашу пограничную службу, что и было сделано. Я думаю, что сегодня пограничная служба выполняет свой долг в основном, но мы люди такие, бывают исключения, и бывают люди, которые нечисты на руку. Поговаривают, что проходят через наши границы иногда, это не массовый характер имеет, наверное, но за определённую сумму денег. В целом, на мой взгляд, не граница виновата, не пограничники, а вот после того, как люди проходят сюда, необходимо было сделать, обособить этих людей на 14 дней. Это служба, которая отвечает. Мне кажется, сбои, явно сбои даёт. Поэтому сейчас на «Маяке» нас всех взбудоражило то, что вот информация о том, что произошло на «Маяке». Когда мы пошли на ослабление этого режима, который у нас была создана, мы надеялись, что мы, насколько будет здесь ослаблено, то есть настолько будет режим пограничный будет ужесточён. Акоординациатә штаб алахәыла Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Алхас Кәанџьериа иқәгылараҿы дазааҭгылеит иахьа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу рахьтә аӡәы ачымазара еиҳа илаҽны дшыҟоу. Сегодня утром буквально разговаривал с главврачом данного учреждения. Незначительная, подчеркиваю, положительная динамика. Больной находится не на ИВЛ, на самостоятельном дыхании, но ему дают периодически подышать кислородом. Значит, у всех больных, которые находятся на территории больницы, пациентов имеется в виду, наблюдается двухсторонняя полисегментарная пневмония. Как вам уже известно, у нас буквально недавно был инцидент на район Маяка. Выявили троих больных, которым провели тест. Но предварительно, до того, как провести им тест, они побывали в республиканской больнице. После чего был взят тест, они отправлены были в инфекционную больницу, там проконтактировали ещё с рядом докторов и наших коллег. При положительных результатах, соответственно, их отправили в центральную районную больницу города Гудауты. Врачи, которые были непосредственно в прямом контакте, изолированы, находятся в Аитаре и, соответственно, будут находиться там на протяжении 14 дней. Акурсантцәа ракәзар, абжаҩык аҩныҟа иоурышьҭхьеит. Иахьатәи амш иалагӡаны 50-ҩык агәаҭарақәа ирыхрыжьраны иҟоуп. Адепутат Илиа Гәниа акоординациатә штаб ахаҭарнакцәа рахь азҵаара иҭиит, избан аҳәаа иахыҵуа ауааԥсыра акарантин ҳәа асасааирҭақәа рахь изырмышьҭуа? 700-ҩык ауаа рҭыԥ рхианы иҟоуп ҳәа аинформациа шцахьазгьы. Хаҭала акарантин ахь идәықәҵо ауаа рҭыԥқәа рхианы иахьыҟаз апансионат Ԥсоу акәзар, апрактика иаҳнарбеит уа унхартә аҭагылазаашьа шаԥҵахамхаз, рҳәеит акоординациатә штаб ахаҭарнакцәа. Адепутат Леонид Чамагәуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ихымԥадатәны ишиԥхьаӡо ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ҷыда архынҳәра. Уи адагьы Леонид Чамагәуа иӡбатәу зҵаараны ишьҭихит ҳтәылаҿы акарантин аамҭазы зхыԥхьаӡара иацлаз аҽшьрақәа. Инаҵшьны иазгәеиҭеит дара еиҳарак арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло шракәу. Ари аҭагылазаашьа иазхьаԥштәуп, иҳәеит адепутат. Абра Минздраваа рхаҭарнакцәагьы шыҟоу, абри нас сызлацәажәо ус иара аҭагылазаашьа иадҳәалоуп, аҳәаақәа ркуп, убри иахҟьаны уи бзиоуп, абзиарагьы хыҟоу иҟоуп, нас, анаркотик амаҭәашьар Аԥсны иалалаӡом, иалалозаргьы даара имаҷуп, аха иахҟьаны аҽшьрақәа рацәахеит. Иахьа ихәшәтәу ауаагьы рацәоуп. Убри аганахьала ессы-ессы абарҭ ҩымш-хымш ауаа ҳарацәажәоит. Аҽыхәшәтәра зҭаху ауаа маҷӡам, аха ирыдыркыло иржәуа ахәшәқәа рыԥсихика иаԥырхагоуп, убри ианаамҭоу ауаҩы ианимоулак, нас аԥсҭазаара далҵыр иҭаххоит, икәыман алҵ ыҟоуп, ҳауаажәлар роуп. Абригьы азҵаара абра изцәырызго убри азоуп, иахьа аҭак саҳар сҭахуп, иаалозар, нас издыруа шәазыҟаҵаӡам, ари азҵаара аганахьала шәазыҟамҵазар ҟалоит. Иҟоума иахьа ахәшәтәырҭа, изласаҳауала иҟоуп, унеир, аха убра хәыҷык нас уа иҷыдоу ахәшәқәа аҭахуп, хәыҷык рыхәда цәгьазар ҟалап, аҳәынҭқарра иахьа ацхыраара зыҟаҵома? Несомненно, какой-то период времени мы испытывали нехватку в препаратах. Но буквально недавно она немножко улучшилась в плане того, что к нам и сегодня приходит очень много физлиц, которые просят помочь именно медикаментами. Да, будет неправда, если я скажу, что у нас абсолютно все медикаменты есть. Конечно же, по ряду определённых позиций есть пробелы. Пытаемся их восполнить вместе с фармацией. Потому что сегодня, как вы знаете, это единственное учреждение, которое нам завозит лекарственные препараты, я имею в виду на государственном уровне. Вот, поэтому в ближайшее время говорить о том, что какая-то крупная поставка будет или нет, не имею таких сведений, к сожалению. Это... Количество людей увеличилось, вот сейчас обращающихся? Количество обращающихся увеличивается. Несомненно, увеличивается, да. Иҟоу адыррақәа рыла, ҳазну аамҭазы аҳәаа иахысуа рхыԥхьаӡара еиҳахо иалагеит. Акарантин раԥхьатәи амшқәа рзы 20-ҩык иреиҳаны иахымсуазҭгьы, уажәы урҭ рхыԥхьаӡара 100-ҩык инарыцуп. Аҳәаахьчаратә маҵзура аиҳабы Нодар Чачхиани иажәақәа рыла, аҳәаа иахрыжьуа зегьы иахәҭоу адокументқәа змоу роуп. Аилатәараҿы изҵаара хаданы иқәгылан аҳәаа иахысуа ауаа акарантин ахь рдәықәҵара, урҭ ахылаԥшра рыҭара. Ари аус аҿы аҭакԥхықәра рыдуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәеи агәабзиарахьчареи рминистррақәа, иара убас асанитартә-епидемиологиатә станциа ахаҭарнакцәа. Избанзар, аамҭа иаҳнарбеит ауаа зегь шеиԥшым. Аӡәы ҭакԥхықәрала дазнеины 14 мшы лакҩакра ҟамҵакәа ихы ԥхьеикуазар, даҽаӡәы уи хьаас ишимкуа. Аилатәараҿы адепутатцәа бжеиҳараҩык акарантин арыӷәӷәара хымԥадатәиуп ҳәа азҵаара ықәдыргылеит. Уи иалацәажәараны иҟоуп ахадаратә координациатә штаб аҿы. Уаҟа еилкаахоит Аԥсны анапхгара ирыдыркылараны иҟоу аӡбамҭа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.